Pluie acide est difficile à voir. À la pluie acide des yeux est comme n'importe quelle autre pluie, mais il contient de l'acide. Pluie acide résulte de particules chimiques invisibles qui sont produites par la combustion de combustibles fossiles. Centrales au charbon et les usines et les voitures fonctionnant au gaz naturel puis combustion sont des sources de ces produits chimiques dans les pluies acides, qui combinés avec la vapeur d'eau dans l'air, ils peuvent parcourir des centaines de milles avant de retourner à la terre dans les pluies acides. Les pluies acides sont pas bonnes pour les poissons et dans le lac et devant animaux. Pluie acide contain types de plantes. Ces arbres sont morts à cause des effets des pluies acides. Les pluies acides sont également très dommageables pour les calcaires et Vous pouvez faire une expérience pour voir les effets de pluie acide. Versez un peu de vinaigre dans un verre. Le vinaigre a beaucoup d'acide en elle. Ensuite, mettre un morceau de craie dans le vinaigre. La craie contient du carbonate de calcium, l'un des ingrédients du calcaire et le marbre. Observez qu'est-ce se passe. La craie commence à se dissoudre. Dans la même pluie d'acide manière peut détruire le calcaire et le marbre. La fée.